السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متتبعي الكرام، أهلا ومرحبا بكم في صفحة 41. Grammaire, conjugaison, orthographe, lexique, évaluation et consolidation. Je m'évalue et je consolide mes acquis. Grammaire. Je mets une croix dans la case de chaque phrase nominale. إذا انطلاقا من الدروس اللي كنا قرينا وتابعنا مع بعضياتنا، شنو هي لا phrase nominale؟ La phrase nominale, c'est la phrase qui ne contient pas un verbe conjugué. La phrase nominale هي واحد la phrase اللي ما فيهاش le verbe يكون conjugué. عندنا ce tableau est une œuvre de la civilisation arabe. احنا عندنا le verbe de la phrase ها هو. Alors c'est une phrase verbale. Quel beau monument, quel beau monument. La phrase m'a fait le verbe, alors c'est une phrase nominale. Ce livre est intéressant. كيف ما كتشوفوا معايا عندنا le verbe هنايا, alors c'est une phrase verbale. Oh, les merveilleuses pyramides. ما كاينش le verbe, alors c'est une phrase verbale. 2. Je transforme ces phrases en phrases nominales. Cette mosquée est grande. شنو غادي نرجع une phrase nominale شنو غادي نقولوا quelle grande mosquée. Point d'exclamation. La deuxième phrase, ce musée est fantastique. Ce musée est fantastique. إما نقولوا quel fantastique musée أو نقولوا fantastique ونعملوا virgule نقولوا ce musée. أو هنايا ممكن نقولوا grande ونعملوا virgule ونقولوا cette mosquée. 3. Je complète avec les adjectifs qualificatifs mis entre parenthèses. عندنا un monument وعندنا هنايا historique ou célèbre. Un monument historique très célèbre. غادي نكتبوا un monument historique très célèbre. Une place bien. Une belle place bien animée. Encore une belle place bien animée. عندنا une شي حاجة sale. نقولوا une grande salle propre. Une grande salle propre. قاعة كبيرة ونظيفة. غادي ندوزو la conjugaison. Conjugue les verbes mis entre parenthèses au temps indiqué. عندنا des verbes هنايا و des temps indiqués. La première phrase, elle peindre de beaux tableaux. يعني يرسموا لوحات جميلة. عندنا في le présent de l'indicatif. شنو غيولي peindre le verbe peindre. Elle كنزولو le radical. Peigne ونعملو ENT la marque ديال la troisième personne du pluriel في le présent. Je visitais. هاد la phrase هادي في l'imparfait de l'indicatif. قلنا في l'imparfait de l'indicatif les verbes de premier groupe كنحيدو ER كيبقى لنا le radical هو visite. و je نعملو AIS. Je visitais souvent des monuments historiques quand j'habitais Rabat. Dit mon oncle. C'est nous applaudir غادنا في le présent de l'indicatif. غنحيدو R غتبقى لنا applaudi. قلنا لي في deuxième groupe مع les pronoms personnels du pluriel كنزيدو double S عاد كنعملو الترمينيزون كتولي nous applaudissons les artistes. Elle lire هذا le temps ديالو هو l'imparfait de l'indicatif. شنو غادي تولي لنا نعملو le radical لي. Elle y a A-I-T. Elle lisait beaucoup d'histoires quand était
à l'école primaire. Nous, on a le verbe partir, l'imparfait de l'indicatif, nous partions. Nous partions, le O-N-I-O-N-S. Nous partions en voyage à l'étranger chaque été. Elle se promenait. Se promener, c'est un verbe pronominal. Elle a se. وغادي نحيدو ER غتبقى promène وغادي نعملو ENT حيت عندنا elle avec S. Elle se promène dans la médina de Fès. Chaque été, elle emblir. C'est un verbe du deuxième groupe. غادي نحيدو له R يبقى embli وعندنا il avec S ونحولوه في l'imparfait de l'indicatif. غادي نعملو double S عاد نعملو A-I-E-N-T. Elle emplissait les sites touristiques. Allez-tu chaque semaine samedi au théâtre? On a l'inversion du sujet. Allez, le présent de l'indicatif. كاتنا va. Vas-tu chaque samedi au théâtre? واش كتمشي كل السبت للمسرح؟ Orthographe. Je mets l'accent qui convient là où il faut. يعني نقراو هذا le texte نشوفو فين غادي نعملو l'accent. La bibliothèque d'Alexandrie est un centre culturel situé sur la rive de la Méditerranée de la ville d'Alexandrie. عندنا le mot bibliothèque. Bibliothèque هي مكتبة. غنعملو واحد l'accent grave sur le E. Est un centre culturel situé واحد accent aigu هنايا sur la rive de la Méditerranée. Sur la rive de la Méditerranée. غنعملو accent aigu هنا وهنايا. Dans la ville d'Alexandrie. En Égypte. يعني كانت في مدينة الإسكندرية. Il est très célèbre. Son bâtiment عندنا واحد l'accent circonflexe sur le A dispose de plus grandes salles de lecture au monde. L'Institut du monde arabe à Paris a établi une collaboration avec cette bibliothèque. هادو هما les accents اللي كاينين. La lexique, je range les mots suivants dans l'ordre alphabétique. يعني هاد les mots هادو اللي عطينا هنايا غادي نرتبوهم في ترتيب en ordre alphabétique. عندنا civilisation, citadine, civisme, sens, civilisé, sentiment, civique, sensation. أول حاجة باش كتبدا هادي سي عندنا هنا سي سي اس سي اس سي اس عندنا اس سي افيك اي عندنا سي افيك اي حتى هنايا كاملين بهم سي افيك اي ولكن لا تروازيام لتر شنو هي هنا عندنا في هنا عندنا تي هنا عندنا في هنا عندنا في حتى هي وهنا عندنا في. الوغ اول كلمه غادي نبداو بها عندنا هنايا في و تي في لوغ الالفابيتيك. شكون اللي كيسبق؟ كتسبق لا لتر تي. اذا نكتبو سيتادين هي الاولانيه غنبداو بها سيتادين نضربو عليها. شنو غيبقى لنا؟ عندنا لو مو civilisation, civisme, civilisé و civique. عندنا civiliza حدهم اس civisme عندنا civil عملو civilisation civilisation حيت لو ال هنايا كيسبق الاس وكيسبق حتى كو.
نضربو عليها موراها نعملو civilisé civilisé موراها نعملو civique civique موراها صافي دابا بقاتنا civisme هي اللي بقاتنا civisme موراها نكتبو بقاتنا sens sentiment sensation كاملين فيهم هنا son هنا عندنا اس وهنا عندنا تي وهنا عندنا اس افيك ا شكون عاد سبق هي sens لو مو sens غادي نكتبو sens موراها sensation واخر كلمه هي sentiment نكتبها هنايا sentiment. 2. J'écris devant chaque mot l'abréviation qui contient un M, un nom masculin, un F, nom féminin, V, verbe, adjectif, adverbe. عندنا monument. Monument, c'est un nom. أول حاجة singulier ou masculin. Quand on dit un monument, alors هذا N, M. Gaiement. شنو هي؟ C'est un adverbe. عندنا visiter. عنده في الآخر ER. Alors c'est un verbe. Joli. C'est une adjectif. نكتبو adj. عندنا mosquée. La mosquée كنقولو alors non. Féminin. Je range les lettres suivantes dans l'ordre alphabétique. L, M, P, N, Q, T, R, A, V, I, U, O, X, K, Z, D. غادي نبداو. اول لتر في الالفابي كاينه ا. شو واش كاين هنايا ا؟ وي كاين هنايا ا. ها هي غنكتبو ا. موراها كاينه بي. واش كاين هنايا بي؟ نو ما كايناش بي. بي سي ما كاينش سي. دي واش كاينه دي؟ وي كاينه دي هي في الاخر هنايا دي. مور دي او ما كايناشي. اف ما كايناشي. جي اش اي جي ما كايناشي. كا وي كا كاينه ها هي نكتبو كا. موراها مور كا كاينه ال. واش كاينه ال هنايا؟ وي ها هي ال. ام ان ها ام ها ان. او كاينه او. بي واش كاينه بي؟ نو ما كايناشي. لا باردون ها هي كاينه بي. بي مور بي كيو واش كاينه؟ وي كاينه ها هي. ار شنو مور ار؟ اس ما كايناشي. كاينه تي ها هي تي. او ها هي موراها في ها هي مور في. دبليو ما كايناشي. اكس وي كاينه ها هي. y ما كايناشي وكاينه في الاخر z. J'écris la signification de chaque abréviation. يعني chaque abréviation غادي نقولوا la signification ديالها شنو هي. V كتعني verbe. Adj هي adjectif. Prep هي préposition. Préposition. NF c'est nom féminin.